ចង់ជំរាបសួរលោកដុកទ័រថាមូលហេតុអីបានមករៀបចំកម្មវិធីសិក្ខាសាលាឡើងនៅប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាយកពេលវេលាថ្ងៃនេះមករៀបចំជូនជាមួយជួបជាមួយអ្នកជំងឺក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើង Namaste, sir. His question is would like to ask you why you celebrate the health talk here and why you select this to celebrate. Yeah. So we have the good fortune of treating many Cambodian patients for the last 10 years. The incidence and prevalence of liver disease and liver cancer is very high in Cambodia, and many patients with liver failure or liver cancer need liver transplants, and we at Medanta Hospital have done about 75 liver transplants on Cambodian patients. Our total experience is 4,000 liver transplants, out of which 75 have been Cambodian patients, and the success rate among the Cambodian patients has been 98%. And many of my Cambodian patients, they are like family, and they have been requesting me to come to Cambodia for the last many years. So this is a long due trip, and that is why I'm here, to be among friends, to be among patients who are now like family, to give them follow-up advice, and also to give advice to new patients who might want our help. And finally, we want to encourage the hospitals and doctors of Cambodia to start liver transplantation with our help. We will be very happy to train your surgeons and physicians and critical care specialists. ចាអរគុណខ្ញុំសូមឆ្លើយនឹងសំណួរអញ្ចឹងគាត់ឆ្លើយថាមូលហេតុដែលគាត់អញ្ជើញមកប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងទី1គឺដោយសារតែគាត់បានព្យាបាលជំងឺរបស់អ្នកជំងឺប្រទេសកម្ពុជាយើងហ្នឹងចំនួនបាន75នាក់ហើយអញ្ចឹងហើយក្នុងចំណោមសរុបទាំងអស់ហ្នឹងគឺមាន 4000 ករណីអញ្ចឹងគាត់មកទី1គឺគាត់ចង់បង្ហាញថាគាត់មកលេងអ្នកជំងឺគាត់នៅនេះផងហើយមួយទៀតដែលគាត់សិក្សាទៅឃើញថានៅប្រទេសកម្ពុជាយើងហ្នឹងគឺមានអ្នកជំងឺដែលកើតមានជំងឺក្រិនថ្លើមនិងមហារីកថ្លើមច្រើនអញ្ចឹងគឺគាត់ចង់មកផ្សព្វផ្សាយពាក់ព័ន្ធនឹងចំណេះដឹងព័ត៌មាននឹងផងហើយមួយទៀតគោលបំណងមួយទៀតហ្នឹងគឺគាត់ចង់បើសិនជាដុកទ័រខ្មែរគ្រប់រូបពាក់ព័ន្ធនឹងជំនាញការវះកាត់បើសិនជាចាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងការចង់ទៅ train នៅជាមួយគាត់នៅប្រទេសឥណ្ឌាហ្នឹងគឺគាត់រីករាយស្វាគមន៍នៅក្នុងការបង្ហាត់បង្រៀនអំពីពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាហ្នឹងបញ្ហា liver transplant ហ្នឹងណាបងចាជាប់មួយសំណួរនៅកម្មវិធីនឹងផងដែរមានសារព័ត៌មានក៏ផ្ញើមកសំណួរមកខ្ញុំក៏ចង់សួរថាកត្តាអ្វីខ្លះដែលយើងដល់ក្នុងការវះកាត់ការដូរថ្លើមហើយក្នុងនាមលើលោកគ្រូពេទ្យដែលជាជំនាញមួយក្នុងការវះកាត់ដូរថ្លើមតើលោកគ្រូមានសារក៏ដូចជាវិធានការក៏ដូចជាមានចំណេះដឹងក្នុងការចែកម្លែកទេថាតើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងគួរតែមានវិធីសាស្ត្របែបណាមានជំរឿបែបណាក្នុងការការពារថ្លើមរបស់ខ្លួនឯងកុំឲ្យធ្លាក់ខ្លួនឈឺដល់ពីវត្តទៅជំងឺក្រិនថ្លើមឬមហារីកថ្លើមឈានដល់ការវះកាត់ពីសំណួរ Yes sir he would like to ask another two questions first one is what type of patient that need to be transplant and second patient is how to prevent to avoid like liver cirrhosis or liver cancer. So let's talk about the prevention of liver cirrhosis and liver cancer first, because prevention is better than cure. Yes, definitely. So liver disease and liver failure and liver cancer happen in 4 situations. 1, alcoholic liver disease when you take too much alcohol. 2, non-alcoholic fatty liver disease when diabetes is not controlled, cholesterol and lipids are not controlled, and is overweight and has unhealthy diet and lifestyle. 3, hepatitis B, and 4, hepatitis C. Now Cambodia has high incidence of hepatitis B, about 5 to 10% of the patients of the population have, and about 2 to 8% have hepatitis C. So these are the 4 reasons why liver failure and liver cancer happens. So prevent alcoholic liver disease, don't take too much alcohol. Prevent non-alcoholic fatty liver disease by controlling your diabetes and weight and lifestyle. Take hepatitis B vaccination so that you don't get hepatitis B. And prevent hepatitis C by healthy health practices, blood bank practices and sexual practices, because hepatitis C, B
and HIV get transmitted in the same way through blood, through syringes, needles, blood bank, dialysis machines, and sexual contact. So these are the ways of preventing liver disease and liver cancer. Yes sir. អញ្ចឹងខ្ញុំសូមឆ្លើយនឹងសំណួរទី2សិនមានន័យថាគាត់ចង់ប្រាប់ថាជាទូទៅការពារប្រសើរជាងព្យាបាលអញ្ចឹងគាត់ចង់ប្រាប់ថាពីវិធីការពារហ្នឹងគឺវាមានវាពាក់ព័ន្ធនឹងជំងឺហ្នឹងគឺមាន4ចំណុចអញ្ចឹងអ្នកដែលមានបញ្ហាក្រិនថ្លើមឬក៏មហារីកថ្លើមហ្នឹងទី1គឺពាក់ព័ន្ធនឹងកត្តា4ចំណុចទី1គឺអ្នកដែលពិសាស្រាទី2អ្នកដែលមានជាតិខ្លាញ់មានន័យថាលើសគីឡូញ៉ាំអាហារបានត្រឹមត្រូវទៅធ្វើឲ្យលើសខ្លាញ់ឬក៏មានទឹកនោមផ្អែមអីចឹងទៅទី3គឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B និងទី4រលាកថ្លើមប្រភេទ C អញ្ចឹងជារួមបើសិនជាដើម្បីជៀសវាង4ចំណុចហ្នឹងអញ្ចឹងទី1គឺប្រជាជនខ្មែរឬក៏ប្រជាជនទាំងអស់នៅពិភពលោកហ្នឹងគួរជៀសវាងទី1គឺគ្រឿងស្រវឹងទី2ចំពោះរឿងបញ្ហាយើងត្រូវតែញ៉ាំអាហារណាដែលមិនមានជាតិខ្លាញ់ញ៉ាំអាហារដែលមានប្រូតេអ៊ីនអាហារដែលមានការសារធាតុចិញ្ចឹមបានល្អទី3គឺចាក់វ៉ាក់សាំងរលាកថ្លើមប្រភេទ B ហើយជាពិសេសចំណុចទី4ហ្នឹងគឺពាក់ព័ន្ធនឹងចំពោះរលាកថ្លើមប្រភេទ C គឺមិនទាន់ជាមានវ៉ាក់សាំងទេប៉ុន្តែយើងអាចការពារបានដូចជានិយាយទៅវាស្រដៀងនឹងជាមួយនឹងមេរោគអេដដែរដែលមេរោគរលាកថ្លើមប្រភេទ C ហ្នឹងអាចនឹងឆ្លងតាមរយៈឈាមឬក៏តាមរយៈការរួមភេទដូចគ្នានឹងមេរោគអេដដូចគ្នា Yes sir. Now, who needs a liver transplant? Well, if cirrhosis and chronic liver disease become severe and they cause bleeding in the stomach or in the stool, or you accumulate water in the tummy, or the effect of liver failure goes to the brain and you become sleepy, drowsy, confused, and if the bleeding tendency is severe, which means that the prothrombin time is prolonged, platelets are low. So these are the various conditions in which transplant is needed for liver failure. For liver cancer, transplant is needed in stage 2 and 3 for sure, and even in stage 1, unless the tumor is less than 2 centimeter, anything which is bigger than 2 centimeter cancer needs a transplant. So transplant is ideal treatment for 60 to 70% of the liver cancer patients. Yes. អញ្ចឹងខ្ញុំសូមឆ្លើយតបនឹងសំណួរថាតើអ្នកជំងឺបែបណាដែលចាំបាច់ត្រូវវះកាត់បន្សាំថ្លើមដែលហៅកាត់ថាគេហៅស្រួលស្ដាប់ហ្នឹងគឺដូរថ្លើមហ្នឹងអញ្ចឹងមានច្រើនកត្តាបងអញ្ចឹងកាលណាដែលអ្នកជំងឺដែលគាត់មានបញ្ហាថ្លើមទៅទី1គឺស្បែកគាត់ឡើងពណ៌លឿងមានទឹកនៅក្នុងពោះមានក្អួតមកមានឈាមតាមរយៈមាត់ឬក៏តាមរយៈលាមកហើយពេលខ្លះទៅមានដូចថាធ្វើឲ្យគាត់នឹងចេះតែងងុយគេងហ្នឹងគឺជាសុទ្ធតែជាសញ្ញាណមួយដែលជាហើយមួយទៀតបន្ថែមមួយទៀតហ្នឹងគឺពាក់ព័ន្ធនឹងចំណុចឈាមហ្នឹងគឺផ្លាកែតកាលណាដែលផ្លាកែតចុះអាហ្នឹងគឺសញ្ញាណមួយត្រូវតែថាអ្នកជំងឺហ្នឹងគឺចាំបាច់ត្រូវតែវះកាត់ដូរហើយអញ្ចឹងហ៎បងតាមស្តង់ដារនៃអ្នកជំងឺដែលគាត់ធ្លាក់ខ្លួនឈឺទៅដល់លក្ខណៈក្រិនថ្លើមដូចជាមហារីកថ្លើមតែអ្នកជំងឺនឹងអាចរស់បានរយៈពេលប្រមាណហើយតើអ្នកជំងឺនឹងត្រូវការពេលវះកាត់ប្រមាណឬក៏ត្រូវការពេលវះកាត់បន្ទាន់ភ្លាមដើម្បីគាត់បន្តជីវិតរស់ទៀតឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរឬក៏អាចពជាពេលថាអ្នកជំងឺធ្លាក់ខ្លួនឈឺធ្ងន់ដែរអាចពជាពេលបានកន្លះឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំពីរទៀតចាំបដូរឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរ So regarding to like a liver cirrhosis and liver cancer the same, how much time that he should delay or need to do like liver transplant urgently? In case of liver cancer, the transplant should be done urgently, within 1 month for sure. Whenever the liver cancer is detected and we feel that transplant will be ideal, then no time should be wasted. And I always tell the patients to come to us within 2 to 3 weeks for a transplant. Now, cirrhosis is different. If the cirrhosis is mild and the patient has occasional problems, tiredness, some water in the tummy which can be controlled with medicines. So if there is mild liver failure because of cirrhosis, then it can be 3 to 6 months. If there is severe liver failure from cirrhosis, then again within 4 to 6 weeks transplant should be done. អញ្ចឹងខ្ញុំសូមឆ្លើយនឹងសំណួរចំពោះទី1គឺចំពោះនឹងអ្នកជំងឺមហារីកថ្លើមគឺចាំបាច់ត្រូវតែ
វាកាត់ភ្លាមតាមដែលអាចធ្វើទៅបានរយៈពេល2ទៅ3សប្តាហ៍ដែលគាត់តែងតែប្រាប់អ្នកជំងឺព្រោះគាត់បារម្ភខ្លាចថាបើលើសរយៈពេលប៉ុណ្ណឹងមហារីកនឹងអាចនឹងរៀលទៅសរីរាង្គផ្សេងទៀតដែលធ្វើការវាកាត់ដូរថ្លើមគឺមិនអាចធ្វើបានទេហើយដែលឡែកសម្រាប់អ្នកជំងឺដែលក្រិនថ្លើមបើសិនជាគាត់ក្នុងលក្ខណៈក្រិនលក្ខណៈស្រួចស្រាវមិនមានអីជារំខានដល់ការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់ទេនឹងគាត់អាចពន្យាពេលអាច3ទៅ6ខែប៉ុន្តែបើសិនជាក្រិនខ្លាំងដែរដោយថាដល់ថ្នាក់ដល់គាត់មានទឹកក្នុងពោះនឹងគឺរយៈពេលត្រឹម2ទៅ3ខែហ្នឹងគឺគាត់ត្រូវតែវាកាត់បដូរហើយអញ្ចឹងហ៎បងជាសំណួរចុងក្រោយផងដែរអ្នកជំងឺខ្មែរយើង75នាក់ហើយក្នុងនោះមើលឃើញរបាយការណ៍មាន80%ជាងគឺ73នាក់ណាដែលបានជោគជ័យក្រោយការវាកាត់មូលហេតុដូចកត្តាអ្វីខ្លះដែលលោកគ្រូពេទ្យអាចធ្វើឲ្យពួកគាត់ជោគជ័យក៏ដូចជាសះស្បើយនៅពីជំងឺពីការវាកាត់ហ្នឹង Sir, your Cambodian patient have do the liver transplant around 75 patient. Yes. So I mean that almost all of them are successfully the survival. So what is the main cause that can like the higher percentage that they can survival is high like this? What is the main thing? So high success rate of liver transplant are achieved with multiple situations. First of all, the team, the surgeon, the multidisciplinary team, because the team is not only the surgeon, the team is the surgeon, the anesthetist, the critical care specialist, the hepatologist, that means the physician, all have to work in harmony, and the hospital infrastructure and infection control has to be absolutely A-class. Finally, experience. So experienced teams, we have done like 4,000 transplants. We have seen all the situations. We know most of the situations, difficult situations that can happen to patients. So we know a solution. We have faced this before. So we are able to rescue our patients from difficult situations. So basically, experience, excellent infrastructure, large number of patients, and an excellent team. That is what goes to make the liver transplant successful. អញ្ចឹងចាគាត់ចង់ជំរាបជូនបងថាការវះកាត់អ្នកជំងឺជោគជ័យបានមិនមែនមានតែគាត់ម្នាក់ឯងទេគឺមានកត្តាច្រើនដែលរួមជាមួយរបស់គាត់ទី1គឺធីមក្រុមការងាររបស់គាត់មានជំនាញពាក់ព័ន្ធនឹងផ្នែកក្រៅពីអ្នកក្រុមអ្នកវះកាត់គឺមានអ្នកជំនាញខាងឲ្យថ្នាំនោះផ្សេងទៀតមានអ្នកជំនាញ critical care ដូចអ្នកនៅ ICU ហើយកន្លែងមន្ទីរពេទ្យដែលគាត់ស្នាក់នៅនោះគឺត្រូវតែស្អាតមិនមានមេរោគចម្លងប្រេះផ្ដាស់អញ្ចឹងវាមានច្រើនកត្តារួមច្រើនមែនតើហើយមួយទៀតនឹងកត្តាអ្នកជំងឺផ្ទាល់ខ្លួនឯងដែរថាតើបន្ទាប់ពីការវះកាត់ហ្នឹងគឺគាត់ត្រូវការរស់នៅការថែទាំសុខភាពបែបណាដើម្បីឲ្យមិនឲ្យមានបញ្ហានឹងកើតឡើងម្ដងទៀតអញ្ចឹងណាបងបាទទីចុងក្រោយមានអីផ្ដាំផ្ញើទៅដល់អ្នកជំងឺដែលមានបញ្ហាពាក់ព័ន្ធនឹងជំងឺថ្លើមហើយអ្នកដែលបានជោគជ័យក្រោយការវះកាត់ផង the last question For the last question he would like to ask what is your opinion that you want to send to Cambodian people or a patient who have liver disease Well, my message to the Cambodian people about liver disease, the first message is that 90% of liver diseases are preventable. So like I said before, prevent alcoholic disease, prevent non-alcoholic diabetes and obesity related disease, prevent hepatitis C, prevent hepatitis B. But the second message is if you have liver cirrhosis and advanced liver failure or liver cancer, there is 98% chance that you can be cured and you can have a healthy life with a liver transplant. អញ្ចឹងគាត់ចង់ផ្ញើសារទៅប្រជាជនខ្មែរទាំងអស់បើសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់មានជំងឺក៏ដោយឬក៏អ្នកដែលមានជំងឺហើយក៏ដោយអញ្ចឹងទី1ការការពារហ្នឹងគឺដោយគាត់ជំរាបជូនខាងលើអញ្ចឹងវាមាន4ចំណុចទី1គឺមិនពិសាស្រាទី2គឺញ៉ាំអាហារដែលមានជាតិសាច់ទាបមានជាតិខ្លាញ់ទាបនិងទី3ការបញ្ជាពីមេរោគរាគថ្លើមប្រភេទ B និង C ហើយបើសិនជាអ្នកជំងឺដែលគាត់កំពុងតែមានបញ្ហាថ្លើមក៏ដោយអញ្ចឹងកុំឲ្យគាត់អស់សង្ឃឹមអីពីព្រោះចំពោះអ្នកដែលមានបញ្ហាបែបហ្នឹងគឺគាត់អាចព្យាបាលបានអញ្ចឹងកុំឲ្យគាត់អស់សង្ឃឹមអញ្ចឹងណាបងចាអរគុណច្រើនជូនពរលោកគ្រូជោគជ័យហើយសុខភាពល្អ